O na yille katta hita kurumba, a ri ɲa kuto maxa ya. O ti silami su na ɲa silami sire, ma ko fini sikki nan kita maxa fana ŋa. Kite su, an ga wutu an nan kiti kata Qur'ane fillande, an sondomen ŋa, an na mali xe kita noxon ŋa, a sikkanen ke ba nan tu xaya, ay kite ke da ŋa xaye moxo su ko manten ŋa. Idan ken bire ke a no dalili tumunden ŋa. Dalilu ɲerunde, a do legere, fo be ga ko nan Qur'ane no fo janya, silami ni sunnon tafsir mutaya ke ɲa ni, أنه هو القول القاطع الذي يفصل بين الجد والهزل. Qur'ane ya ni digame, a digamu kutunto ŋeni, digamu ku be ni, i ga tonŋun do garen ŋa, i ga sangen do soben kutu bakame. A koy na ŋa ke an soben, a koy na ke an sangen ŋa. وهو أبعد ما يكون عن الباطل واللعب. Qur'anen fumpo latalaten ŋa, a laten ŋeni baka sangen ŋa, a do batara n xibaren ŋa. كما قال تعالى, ko Allah subhanahu wa ta'ala ko moxo be a ga ti, إنه لقول فصل. Qur'ane ya ni sefe ya, sefe be ga ni fatan pansinden ŋa, sangen do soben do mina. A ti, وما هو بالهزل. Qur'ane me ɲa sanga fo ya. Qur'ane fit kitabe nanti dangumanu ɲaana noxon ŋa, digan xafu ɲaana noxon ŋa. Qur'anen kitabe, kitabe be, a ri kande ndo sanguntaxu, a ga je fatan pansi bakame, sonnun tafsiren ŋa, a ga ri kon koy silamin ŋa. Ken bire marumu, kuwani o deliluni ŋa, kuwani o tuge foni fo be no ga tugeni kamma, ken ŋa ni xo o geri ko delilu be ko nanti Qur'ane ni kitabe ya, o sondun tappe surun ŋa, o nan xawa i wutu a ya noxon ŋa. Idan ke ya ni wutu noxo fana be silami, an ga xawa an sondun tappe sire an ga wute. Alla ga na sariye koyo ya. Sondun tappe sire wutu noxo fillande, ken ŋa ni xo hadise, mo laxen kiti ken xayi. Wa na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga na sondun tappe sire, Alla ga na wori jaxken ŋa. Wa na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga na legeni surondi, na karamoxo sire ɲoŋo danŋa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.